APJ Abdul Kalam thoughts. All birds find shelter during rain, but the eagle avoids rain by flying above the clouds. Problems are common, but attitude makes the difference. सभी पक्षी बारिश के दौरान आश्रय ढूंढते हैं, लेकिन झील बादलों के ऊपर उड़कर बारिश से बचते हैं। समस्या आम है, लेकिन हमारा एटीट्यूड उस पर फ़र्क डालता है। Second, confidence and hard work is the best medicine to kill the diseases called failure. It will make you a successful person. आत्मविश्वास और कड़ी मेहनत असफलता जैसी बीमारियों को मारने की सबसे अच्छी दवा है। यह आपको एक सफल इंसान बनाएगी।